Malawi Today. Masana bwino wokupatsirani nkhanizi ndine John Paul Kayuni. Poyamba naye mitu yake. Apolisi ku Lilongwe amanga mneneri wa chipani cha MCP Dr. Jesse Kabwira. Anthu pafupifupi 330,000 ndi omwe akwanitsa kugula zipangizo za ulimi zotsika mtengo chikhazikitsireni ndondomeko ya FISP mwezi watha. Mulipoti lathu lapadera sabata ino, Alfred Guta akubweretsa poyera mavuto azachuma omwe akudza kamba koyika chidwi chochepa pa vuto la kunyentchera ndi kupinimbira. Mzamasewero akatswiri a mpikisano wa NBS Bank Winner of Winners Golf Tournament adziwika tsopano. Tsopano mverani nkhanizi mwatsatanetsatane. Apolisi ku Lilongwe amanga mneneri wa chipani cha MCP Dr. Jesse Kabwira. Loya wa Kabwira George Jiverson Kadzipatike wati sanauzebe za mlandu omwe akuaganizira. Pakadali pano Dr. Kabwira awatengera ku polisi ya Kanengo komwe akuasunga. Zambiri mulipotili. Zodiac yapeza kuti apolisi anatenga chilolezo choti amangire a Jesse Kabwira ndipo akhala akuasaka kuyambira lachisanu. Zikumveka kuti mlandu wa Kabwira ukukhudzana ndi wa Vitumbiko Mumba omwe apolisi anawamanga lachisanu. Kalata yomwe apolisi anatenga kuti amange Amumba ikuonetsa kuti mlandu wawo ndi wokhudza kuwulutsa uthenga wabodza umene unali ndi kuthekera kobweretsa mantha ndi chisokonezo pakati pa anthu. Loya wa Kabwira George Jiverson Kadzipatike wati Akabwira awamangadi koma sanawauze chifukwa chomwe awamangira. Dr. Jesse Kabwira adzipereka okha ku polisi ndipo nali nawo limodzi pamene tinapita ku area 30 kumene anadzipereka. Apolisi sanatiuze chifukwa chilichonse, sanawalembenso statement ina iliyonse, ndipo panopa ndiye kuti sitikudziwa kuti mlandu wake weniweni ndi uti, koma bwino lino ndiye kuti apolisi atiuza kuti mlandu wake ndi otani. Pakanali pano apolisi atengera Kabwira ku polisi ya Kanengo komwe akuasunga. Izi zikudza apolisi atamanganso mlembi wamkulu wa chipani cha MCP Richard Chimwendo Banda ndi Amumba omwe anayima ngati wachiwiri kwa mtsogoleri wa chipani cha MCP pa chisankho cha mtsogoleri wa dziko mu Septemba. Pirirani Tambala kuwerenga ripoti limenelo. Unduna wa zaulimi wati anthu pafupifupi 330,000 ndi omwe akwanitsa kugula zipangizo za ulimi zotsika mtengo pansi pa ndondomeko ya FISP malo mwa anthu 1.1 million chikhazikitsireni ndondomekoyi kumayambiro kwa mwezi watha. Yemwe akuyendetsa ntchitoyi mundunawo a Justin Kagona watsimikiza za nkhani. Koma katswiri pa nkhani za ulimi a Gresham Kamnyamata wati chiwerengerochi ndi chochepa kwambiri ndipo wapempha boma kuti liyike zipangizo zokwanira pa masiku ndi cholinga choti maka pa msika ndi cholinga choti alimi ovutika akwanitse kugula mnthawi yabwino. Tili ndi ripoti lomwe walemba ndi Henderson Charles Msusa. Yemwe akuyendetsa ntchitoyi mundunawo wa Justin Kagona ati yemwe alimiwa 195,730 ndi amayi omwe 132,741 ndi abambo. Koma alimena pa ntchisi boma adandaula kuti mavenda ndi omwe akukhala ndi danga lalikulu pogula zipangizozi. Poyankhapo pa izi Akagona alangiza alimiwa kuti azidziwitsa undunawo kapena apolisi za nkhaniyi. Iwo awonjezeranso kuti pakadali pano undunawo ukuyembekezeka kuti ufikire nthambi yothana ndi ziphuphu komanso katangale mdziko muno ya ICB pofuna kuona momwe angathanirane ndi ntchitidwewu. Pakadali pano katswiri pa nkhani za ulimi a Gresham Kamnyamata apempha adindo kuti aonetsetse kuti zipangizozi zafika madonsa a mdziko muno ndi cholinga choti alimi akwanitse kugula nthawi yabwino. Alimi ochepa okhanda amene alandira izizi zikudandaulitsa chifukwa chakuti panopa monga mukuona ni nthawi ya mvula imene alimi akuyenera atakhala atapeza fertilizer ndi zina zonse zoyenereza kuti akale komanso akathire ku mbewu zawo. Akapanda kupanga chimenecho ndizodziwikiratu kunena kuti alimi akhoza kukolola zochepa. Ndondomeko ya chaka chinoyi ikuyembekezeka kupindulira alimi okwana 1.1 million mdziko muno. Ndine Henderson Charles Msusa wa Zodiac kuno kunchisi. Mzamsangulutso msungwana wa zaka 26 Thandi Chisi ndiye amusankha kukhala chiphadzuwa cha dziko lino Miss Malawi. Chisi wati popambana mpikisanowo wakwaniritsa loto lomwe anali nalo ali mwana. Iyeyu wapambana mphotho zomwe pamodzi
ndi za 50 million malayi kwacha. Innocent Kumchedwa walemba ripoti. Mdziko muno tsopano muli chiphazuwa chatsopano. Usiku wathawu khwimbi la anthu mu mzinda wa Lilongwe lachitira umboni mwambo wapamwamba osankha Miss Malawi. Asungwana onse omwe adafika mndime yotsiriza analipo 13, koma mmodzi yekha ndiye amayenera kupambana. Kuchokera pachiyambi mpikisano umaonekeratu kuti unali pakati pa Thandi Chisi ndi Irene Navicha potengera molalo yomwe anthu amawapatsa asungwanawa akamayenda. Asungwanawa anayenda atavala zovala zosiyanasiyana monga zachikhalidwe, zovala kosambira komanso kumwambo wapadera wa usiku. Pakutha pa zonse Thandi Chisi ndiye wapambana mpikisanowu kugonjetsa Irene Navicha yemwe wakhala nambala yachiwiri, ndipo Thandi anali wokondwa kwambiri. Ineyo ndinamfuna Miss Malawi ndili mwana mwina anditha kumbukira ndini zaka 9-10 ndimaona tsikana aja kumayenda pa stage ndimadai leo tsiku nani zakhanga tsikana mwina mbele lolo kuna likunda kwanitsa maloto anga ndimphusana. Omwana konza mwambo wa Miss Malawi chaka chino ati mwambowu wayenda bwino. Mneneri wa gulu lomwe limakonza mwambowu a Steven Mdala wati tsopano chidwi chikhala ku mpikisano wa chaka chamawa. Zaka nyoka zinthu zabwera kuzakhazikika ndithu, so ngati panopa zinthu zina zokonzekera za Miss Malawi 2026 zili mkati kale. So zili pompanonso mukhala mukuona kuti ngakhale bungwe ili mbali ina likuthamangitsa za Miss Malawi ngati event, mbali ina yonse ya bungwe lizakhalanso likuthamangitsa ntchito zimene Miss Malawi azikhala kugwira mchakachi. Miss Malawi amupatsa 30 million kwacha ngati ndalama yapathumba, 10 million kwacha yoti agwirire ntchito zake, ofesi yolipiliratu chaka chonse, mwayi wokapanga masters ku Zambia mwa zina. Amene ndi Chisomo Chingwalu kuwerenga ripoti lomwe walemba ndi Innocent Kumchedwa. Mukumvera nkhani pano pa Zodiac ndipo masana wano muli ndine John Paul Kayuni. Tisanapitirire tionenso mitu yake. Mulipoti lathu lapadera sabata ino Alfred Guta akubweretsa poyera mavuto azachuma omwe akudza kamba koyika chidwi chochepa pa vuto la kunyentchera ndi kukwinimbira. Apolisi ku Lilongwe amanga mneneri wa chipani cha MCP Dr. Jesse Kabwira. Anthu pafupifupi 330,000 ndi omwe akwanitsa kugula zipangizo za ulimi zotsika mtengo chikhazikitsireni ndondomekoyi ya FISP mwezi watha. Mzamasewero akatswiri a mpikisano wa NBS Winner of Winners Golf Tournament adziwika tsopano. Tsopano ndi nthawi ya ripoti lathu lapadera sabata ino. Vuto la kunyentchera limadzetsa vuto la kukwinimbira mdziko la Malawi. Zotsatira za vutoli zikukolezera mavuto azachuma, nkhani yomwe ngakhale nyumba ya malamulo siyikirapo mtima ngati yofunikira kuyikambirana. Pakati pa zaka za 2019 ndi 2024 dziko la Malawi linakumana ndi mavuto osiyanasiyana odzakamba kakusintha kwa nyengo omwe mpaka pano adzetsa vuto la kusowa kwa chakudya, zomwe zikudzetsa mavuto akunyentchera ndi kukwinimbira. Ndi masana alolemba, mayi uyu ali pa khomo ndi ana ake asanu amene akusewera pa dzuwa. Iye ali ndi nkhawa, mmodzi mwa ana ake akuoneka kuti wadwala. Nyamiti Chipendo sakudziwa vuto la mwana wake. Mayiyu ataya chikhulupiriro ndi akufunitsitsa atadziwa vuto la mwana wakeyo. Ndabwera wiki yatha, nachoka kuno wiki yatha nkupita ku Queens, ananditumiza ku Queens. Ndiye nabwera ku Queens, anandilembera kata kuti ndipite ku Nsanje. Vuto ninkamwemu adabalwa ndi chino aboku ndi Eugene mwendo ndi kaka sumatuka kuno. Anthandiza kuti ndipite ku Queens ndi amakwanisa maisha matenda amene kuno azingopasidwa mkaka kuti thupirani ibwerere. Mawu a Nyamiti Chipendo wam'mudzi mwa Mankhusu dera mfumu yaikulu Malemya m'boma la Nsanje. Kufupi ndi omwe mayiyo amakhala kulinso Asara Eliya am'mudzi mwa Tsandoka omwe nawo akumana ndi vuto la mtundu. Mayiyu yemwe ali ndi ana atatu ndi kabwerebwere mchipatala, osati chifukwa akudwala ndiye ayi, koma ana ake. Thanzi la mwana wake wa zaka zitatu lalowa pansi ndipo akufunika thandizo la chipatala pafupi. Ngati boma la Nsanje tikuvutikabe ndi nkhani imene ya matenda onyentchera
ngati odi yatimene timagonekano ana onyenchera tikukhalabe ndi maadmission ochuluka ngati odwala amene tikuchuluka ana amene akudwala nthenda imene yakunyenchera akukhalabe ochuluka komano izizi zili chonje kwa chimwina cha mavuto ena amene ngati dziko komanso ngati boma la Nsanje limene tikukumana nawo monga ngati umphawi. Amiriam Yakobe ndi mkulu woyang'anira nthambi yokhuza kunyenchera Nutrition Rehabilitation Unit NRU pa chipatala chachikulu cha boma la Nsanje. Namwino yamwenso ndi mzamba wati vuto la ana awiriwa ndi lokhuza kunyenchera. Paliso chiwerengero chochuluka chimene choti ana akumamwalira ndi matenda amene wakunyenchera. Mwachitsanzo mu mwezi wa Meyi chiwerengero tikanena kuti kapena kuti percentage chinali 14%. Ndekuti mu mwezi wa Juni pana 21.4% imene ndi mwana 100 aliwonse ndi amene anapezeka zoti atisiya mu mwezi umene wa Juni. Pamene mu Julai tinali ndi 5.8% ya ana oti atisiya ndi chifukwa cha vuto limene la kunyenchera. Pakati pa miyezi ya Meyi ndi Julai chaka chino, chipatala chachikulu cha boma la Nsanje chimagoneka odwala 22 pa mwezi. Awa ndi okhuza kunyenchera. Koma nthawi zina chipatalachi chimathandiza osowa chakudya chopatsa thanzi mthupiwa okwana 50 pa mwezi. Vuto losowa chakudya cha thanzi likakhalitsa limabweretsa mavuto ena maka m'masiku 1000 oyambirira munthu akabadwa, kuyambira mayi ali woyembekezera. Izi zimachitisanso munthu kupinimbira. Anoza Mpesi, omwe ndi mlangizi wamkulu woona za chakudya ndi kudya koyenera komanso HIV ndi AIDS m'boma la Nsanje, akuvomereza kuti vuto lonyenchera ndi lalikulu m'bomali. Mbuyomu ana opinimbira nali ocheperako tikatengana 100 aliwonse amakhala mwina 30, 31 koma panopa afika 40. Izinso zikubwera even tikapita ku nkhani yakutha kwa thupi. Ana ambiri akubwera nthawi ndi nthawi oti thupi likutha kapena kuti akuwonda. Mavutowa sakusiyana ndi mavuto amene ali m'boma loyandikana nalo la Chikwawa. Komwe kafukufuku kokhuzana ndi za umoyo wa mchaka cha 2024 wa Demographic Health Survey DHS anapeza kuti vuto la kupinimbira lili pa 38.7%, chiwerengero chomwe ndi choposa cha dziko lonse. Ku Chikwawa chiwerengero cha vuto la kuchepa kwa thanzi chili pa 13%, pamene vuto la kutha kwa thupi kapena kuwonda lili pa 7%. Achifundo Manonga, mlangizi wamkulu woona za chakudya ndi kudya koyenera HIV ndi AIDS, akuganiza kuti ndondomeko zolunjika pa nkhani za chakudya ndi kudya koyenera zingathandize kuthana ndi mavutowa. Mina timapanga concentrate kwambiri mina olimbikisa kuzala zakudya zimene tikuzona ngati zopereka thanzi, koma nthawi zinaso sizitanthauza kuti anthu ngati azala zakudya zoti zimapereka thanzi ndiye kuti akhala ndi thanzi. Chifukwa ena amatha kugulisa, ena amatha zikonza bwino, zina zimafuna zisangazidwe ndi mafuta. Ngakhale zambiri zikuchitika pofuna kutsatira ndondomeko zatsopano zothanirana ndi vutoli, ana pafupifupi 570,000 adakali pa chiopsezo. Vuto la kunyenchera ku Malawi likusokoneza dziko lino kuchita bwino pa ngodya zija zachitukuko zokhazikika Sustainable Development Goal, yomwe ndi yachiwiri yothetsa njala pofika mchaka cha 2030, zaka zisanu zikudzazi. Amadalitso Mwene Mulupa ndi mlangizi wamkulu woona za chakudya ndi kudya koyenera HIV ndi AIDS m'boma la Balaka. Iwo ali chiwerengero cha ana opinimbira m'bomali chakwera pang'ono kuchoka pa 32.6% mkafukufuku wa za umoyo wa mchaka cha 2015-2016 kufika pa 33.7% malinga ndi kafukufuku wa za umoyo wa chaka chatha cha 2024. Chikupha pakati pathu ndi ngozi pogwa mwadzidzidzi zimene timapangisa ngati nthawi zina timatha kukhala kuno ng'amba imene tinayo pakati pathu imene El Nino. Nthawi zina pamabwera ndithu tima flash zimene anzathu amene ayandikana kwambiri ndi Ashire, imene zimapangisa kunena kuti zakudya zisokonekera munda. Momwe zinthu zilili m'maboma a Nsanje, Chikwawa ndi Balaka zikupereka chithunzi chochepa chabe chakukula kwa vutoli m'dziko lino pa nkhani yonyenchera. Izi zikuonetsera kuti vuto lonyenchera lakula m'dziko lino m'zaka zimenezi. Tikunena pano, bungwe la UNICEF lati boma la Nsanje lili ndi chiwerengero chokwera kwambiri m'dziko lino cha ana onyenchera modetsa nkhawa. Bungwe likugwira ntchito yothana ndi vutoli m'bomali yomwe ikufikira ana pafupifupi 2,440. A George Joao ndi mkulu woyang'anira ntchito za mtundu ku bungweli. Iwo atsindika zakufunika kuti mwana athe kupeza chakudya choyenera m'masiku 1000 oyambirira
a moyo wake. Mwana ngati timulekerere masiku 1000 oyambirira aja ndikuti kupinimbira kwake kuzakhala kwa moyo wake onse. Chifukwa ifeyo kupinimbira chimakhala chinthu chokuti timayenera kuti tichitepo kanthu pothandiza boma kuti vuto limene lithe. Vuto lonyenchera limadzetsa mavuto apakanthawi kochepa komanso okhalitsa kuchuma cha dziko lino. Vuto lonyenchera modetsa nkhawa la mdziko la Malawi likukhuza kakulidwe ndi mavuto okhuza kaganizidwe ndi chidziwitso pambali pa mavuto okhuza kudya mopyola muyezo. Gwero la zonsezi ndi kusintha kwa nyengo. Zifukwa zodziwika zomwe zadzetsa vutoli ndi kusowa kwa chakudya, mavuto odzakamba kakusintha kwa nyengo monga ng'amba ndi madzi osefukira, mavuto azachuma, vuto la kusowa kwa madzi abwino ndi vuto la ukhondo pakati pa anthu. Zaka zisanu zotsatizana kuyambira mchaka cha 2019 dziko la Malawi lakumana ndi mavuto osiyanasiyana odzakamba kakusintha kwa nyengo omwe anadzetsa vuto lalikulu la kusowa kwa chakudya pakati pa nzika zochuluka za dziko lino. Namondo wa Idai, Gombe, Ana, Freddy ndi nyengo ya El Nino mchaka cha 2024. Kupatula kuononga nyumba, ngozi zadzidzidzi zinakhuzanso mbewu zosiyanasiyana. Mawa wachiwiri kwa mkulu ona za chakudya ndi kudya koyenera munduna za umoyo akondwani mpeni uwawa. Iwati kupinimbira kumasokoneza chitukuko cha dziko kamba kuti kumakhuza kakulidwe ka ubongo, komabe ali pali ndondomeko zosiyanasiyana zomwe zithandizire kuthana ndi vutoli. Tiyenera kuti tizowapatsa ana athu amene oti tamba kuwapatsa zakudya tangokwana miyezi 6 zakudya za magulu onse 6 tizisakaniza zakudya zosiyanasiyana nkubapatsa ana athu aja kuti akule ndi thanzi. Atakula ndi thanzi ana amene wawa zobwereza mmakalasi muja zicheperapo. Yemwe anali komishonala ona za ngozi zogwa mwadzidzidzi Busa Moses Chimphepo wati anthu mdziko lino atenge gawo pa ntchito yothana ndi mavuto odzakamba kakusintha kwa nyengo. Dziko la Malawi lapanga lamulo latsopano, lamulo limene likupereka mphamvu kwa anthu osiyanasiyana kuphatikizapo anthu akumudzi kuti nawo gawo lawo litengepo. Ngakhale dziko la Malawi lachitako kanthu pothana ndi mavuto wa m'mbuyomu, kunyenchera kudakali vuto lalikulu mdziko lomwe likusoweka magulu osiyanasiyana kugwirizana kuthana ndi vuto la kusowa kwa chakudya choyenera ndi vuto lokhuza kudya mopyola muyezo. Kafukufuku okhuza kunyenchera ndi umboni wakuti zinthu sizikuyenda bwino mdziko lino. Ana ochepa kwambiri ndi omwe amakwanitsa kupeza chakudya choyenera. 90% ya ana ndi amene akukwanitsa kupeza mulingo ochepetsetsa uvomerezeka, ndipo 24% akukwanitsa kupeza zakudya zakasinthasintha. Nzodziwikiratu kuti kunyenchera kumasokoneza kakulidwe ka mwana, kaganizidwe komanso chidziwitso. Amajombajomba ku sukulu, sachita bwino maphunziro komanso kumakhuza makulidwe athupi. Sizobisa kuti dziko la Malawi silingakwanitse kuchepetsa mavuto akupinimbira kapena kunenepetsa pakati pa ana kufika mchaka cha 2030. Zimenezo zakanika. Mawu a Chance Mloza Banda kuwerenga ripoti lathu apadera sabata ino lomwe walemba ndi Alfred Guta. Mzamasewero mtsogoleri wa osewera golf ku Zomba Gincana Club Paul Castigu ndi Zita Rodlik wa Kulimbe Country Club ndi akatswiri a NBS Bank Winner of Winners Golf Tournament magulu amuna ndi akazi chaka chino. Anyakoko Msona ndiwo apambana mu gulu la akuluakulu mu mpikisano omwe mwambo wake wopereka mphotho wachitika usiku wapitawu ku Limbe Country Club mu mzinda wa Blantyre. Mmodzi mwa akuluakulu ku NBS a Victoria Chanza watsindikanso za kudzipereka kwa banki popitiriza kuthandiza masewera a golf. Kasi Maobe walemba ripoti. Ngakhale anasewera mu nyengo ya mvula, kapteni wa Zomba Gincana Club Paul Castigu anapambana mu mpikisano wa golf mgawo la abambo, komanso Azita Rodrik akulimbe Country Club anapambana mgulu la akazi, ndipo mpikisanowu inakonza ndi banki ya NBS. Castigu komanso Rodrik anati kupambana kwawo kunadza kambako ika chidwi komanso kulimbikira pa masewerowa. Ndizokoma kwambiri, ndizosangalatsa chifukwa choti ndi gulu tinali kwambiri 140 iwe ndikuwina khala number 1 ndikuchoka ndi 800,000. Ndizosangalatsa kwambiri. Ndosangala kwambiri, panali practice yambiri komanso ndamenya anthu ambiri kufika tsiku la lero.
Amadalo Matabwa komanso Aulemu Luhanga nawonso analandira mphoto kamba kopambana mu ligi ya mpikisanowu mu gawo la amuna komanso la akazi. Mmodzi mwa akuluakulu ku NBS Bank a Victoria Chanza anati banki idakali ndi chidwi chopitiriza kuthandiza masewero a golf ponena kuti ngodya zomwe golf imatsatira zimafanana ndi ngodya zomwe banki imatsatira. Tilosangalala chifukwa choti lero tapezano munthu amene wapambana pamatournaments onse amene tinali nawo masiku apitawo. Ifeyo ngati banki tichitirabe kuthandiza sport imene ya golf chifukwa choti zikhulupiriro zimene agolf amakhala nazo ndi zikhulupiririonso zimene ifeyo ndi masomphenya athu amene timakhala nawo ngati banki zimafanana. Mpikisanowu unachitika ngati mwambo otsekera season ya golf ku Limbe Country Club chaka chino. M'malo mwa Zodiac kuno ku Blantyre ndine Kasim Aubi. Ndi nkhani imeneyonso mvera tafika pa mtsiriziro pa nkhani zathu masana wano, koma tisanasiyane nayinso mitu yake. Apolisi ku Lilongwe amanga mneneri wa chipani cha MCP Dr. Jesse Kabwira. Anthu pafupifupi 330,000 ndi omwe akwanitsa kugula zipangizo za ulimi zotsika mtengo chikhazikitsireni ndondomeko ya FISP mwezi watha. Mulipoti lathu lapadera sabata ino, Alfred Guta akubweretsa poyera mavuto azachuma omwe akudza kamba koyika chidwi chochepa pa vuto la kunyentchera ndi kukwinimbira. Mzamasewero akatswiri a mpikisano wa NBS Bank Winner of Winners Golf Tournament adziwika tsopano. Zikomo kuti munali pamenepo kumvetsera. Ine ndi John Paul Kayuni. Masana abwino. Tsopano mverani za nyengo. Aupatsirani za nyengo ndi amazi. Bwenzi losaona nyengo. Masana abwino muli ndi netu onge muhoni. Kwatentha komanso kuli mitambo m'madera ochuluka ndipo mvula ikuyembekezeka m'madera ena ya mabingu kamba kampweya osakhazikika omwe okomba mdziko muno. Lolemba tiyembekezere mitambo komanso mvula ya mabingu patali. Masanano kwa Nkabu kwatentha ndi madigiri 33 pamene ku Lilongwe komanso ku Blantyre kwatentha ndi madigiri 26. Ku Mangochi kwatentha ndi madigiri 30 pomwe ku Mzuzu kwafunda ndi madigiri 24. Tione nthawi yomwe dzuwa liyembekezeka kulowa lero pa 14 December 2025. Ku Lilongwe 8 minutes past 6, ku Blantyre 7 minutes past 6 ndi ku Mzuzu 4 minutes past 6. Za nyengo kuchokera ku nthambi yona za nyengo ndi zomwezi.